Dinoré buzíbolla kucíc goró. Aijja hotá lamba, kessú manúic, onora iín fúni kissú ikká tikká fuañijja fuañijja group wagairar mazé live share gorí do, ziyánor zoriya kissú supporter beci gorí aiyók aró. Kissú manúic Arkanor ham gorédde héçe, manúic ókkole baza dedde, kilif ókkol neladde, hotábattára ókkol hoódde híinottú añára fúnir. Te zará decót nozaibóu báiyain, ítarattú hámaka alda façiyóre ekkán cis ekkán nela diya foribóu. Arkanor mazé jahad foros no, Arkanor mazé ham goríbar thaim no, alem beggín dol óiyore signature gorá foribóu, alem beggín dol óiyore sign gorá foribóu, noóile yián gorí nofaribóu, no ze, wagaira wagaira, ere ar Fotiya madrasar fotuwala aibó, Darul Ulumor fotuwala aibó, Diyobon, Sensibonor fotuwala aibó, Arkanor mazé ham goitté, endilla endilla hodún maincé hotá hoódde, onora kilif hodún duñredde fúniba. Iín tuáñrare confuse gorédde, mane tuáñrare dase bekufor ar thek nai. Bekufor no famma jahannamot zaibe, tuáñrare jahannamot félai dedde. Nize de murtad, nize de kuffar lisot, nizor elóm loiyóre hoóidde eriya. Zibáye hotá iín hoór, manúic íbar hotá hoóidde eriya. Íba ikká hoikká táke, duriccá mikká ekkán zagar mazé. Te íbaye amamoré zaga no der. Hotá beci aijja. Íbaye amamoré zaga no der. Hóde, tuáñra fona no foróde híin no mainno, iíne hóde no maitto eçé, iín sirif alem ókkole toksim gorí faribó de. Toi iín tin hodún hotábattára ókkol nelar. Toi foila cúrut hoiyúm de íte uggúa goru, íte uggúa bolod, íte uggúa cúor, íte uggúa dase gada, ki hoilam de, goru, bolod loi goru loi uggúa, cúor, gada, candal. Íte manúic, eto kisimor manúic fonda asé tará eçé goli roiyé. Íte iín beggúnottú hoó hotá. Islamor mazé banai en hoiyé niki? E goruye yián udda no zane de. Honnán? Honókkan ham goitté 10 zoinna ham eriya, ek zoinna ham no, 10 zoinna ham goitté duniyar alem beggún asé, hín beggúnoré fotuwa loiyóre tuáñra ham yián goijjó en goil niki? Añár monti zodi honó mufti sáfe alhamdu golot foródde óile, walla gúrai gúrai suar mari ki alhamdu mukammal fotuwa aiyé. Héndilla tuáñra yó, tuáñrare moloi ziín asé, dini alem no mui loi. Dini alem hoódde íbaye fot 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 iín no goréra. Ziín galuwa alem asé, iíne gorédde. Dini alem edde galuwa alem bec kom. Alem mani zanoya, galu mani gal maroya. Toi iín loiyóre, din Islam loiyóre honó baza nai. Zen niki Ingirasor mazé mastor en hoóra. Ingirasor mazé ki hoór? Mastor en hoór. Moloi tokka baráibolla, añárar decor mazé nobir bongco, nobi sallallahu alaihi wasallamor bongco zaito mone hoile moloire só en hoó. Yián nobir izzot, giya, auzubillahi minash shaitanir rajim, moloir izzot baráiye duwa. Yián mani óilde ki moloir moloigirir ficottí tuáñra táko. Mani añí moloi ókkole age fonna baráile hoódde no, hunónne thaim uggúa giyé de, añí zeén hoi en hoiyó, fuainde hoór hoódde añí zeén hoi en hoiyó, éilla hoidde no, fuainde hoódde éilla hoidde no. E ki? Fuainde hoódde e ki? E ki ek sátti ó na, fuainde hoódde ek sátti ó na. Akérotte moloi bade gún hári moloi madarasa eri duñr diye. Fuainde beggín madarasa eri eri duñr diye. Akérotte moloi faní zammaijje fuainde dutte aigiyé gura fuainde dhoraiyé wa. Moloi hál zaffurai ókule giyé. Moloi ki goijjé de? Hál zaffuraiyóre ókule giyé. Baiccé de wa. Toi íba hé moloi. Toi ítarar hotá mozin tuáñrattú sola foribó, endilla honó hádis Kuran mazé nai. Moloi hoódde héngori soilló honó. Tui Kuran zanor, uggúa ayat zanor, uggúa sura zanor, uggúa surare tui mukammal buzó, sirif alhamdu ware. Hóbor beci, iín din igín soledde tura mura agottí, onora yó ikká kiyal